Selamat datang di channelnya Valeria Carolina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam ya dimanapun kalian berada. Dan di video kali ini saya mau berbagi tips yaitu tentang bagaimana cara membuat obat batuk hanya dengan dua bahan ini, yaitu jahe, satu ruas jahe, dan gula aren separuh ya. Segini ya teman-teman ya. Dan karena ini musim dingin tiba ya, bagi kita yang tinggal di luar negeri, Taiwan, Hong Kong, Korea, Jepang, itu hawanya udaranya udah sedikit dingin. Nah, jadi batuk melanda ya teman-teman. Maka di sini pada segmen kali ini saya sharekan tips cara bagaimana membuat obat batuk. Oke. Nah, oke teman-teman, pastikan jahenya sudah cuci bersih ya. Seperti ini tadi sudah saya cuci. Kemudian sediakan parut dan mangkok, kita parut ya, jahenya kita parut. Nah, kemudian siapkan panci teman-teman, kemudian kita saring ya. Siapkan panci teman-teman, siapkan panci dan jahenya kita saring. Kita saring, kita ambil jusnya saja ya teman-teman. Dan ingat teman-teman, jangan ditambahkan air. Ya, dapat sekian ya teman-teman. Terus jangan ditambahin air ya teman-teman, ini semua jus jahe karena kita membuat obat bukan membuat minuman ya. Terus kemudian gula merah kita iris-iris, terus kita campurkan. Nah teman-teman, gula merah kita iris-iris ya, kita iris-iris agar mudah untuk mencampurkannya, biar cepat meleleh gitu waktu dididihkan. Nah, teman-teman, langsung kita didihkan ya, langsung kita didihkan. Nah, dengan api sedang ya teman-teman. Terus kemudian kita masukkan gula arennya, kita aduk-aduk. Ingat ya teman-teman, jangan ditambahin air karena kita membuat obat bukan membuat minuman. Nah, aduk-aduk terus sampai gula arennya meleleh semua ya. Teman-teman, setelah seperti ini agak lengket-lengket kan, ini udah agak-agak lengket. Nah, terus kemudian kita angkat, kita taruh di gelas ya teman-teman. Oke.
Nah, udah seperti ini rasanya pedas banget karena saya sendiri yang meminumnya ya teman-teman. Nah, lengket-lengket gitu, ini pedas panas gitu ya. Jadi seperti ini teman-teman ya, minum ini untuk mengatasi batuk Anda itu 2 kali sehari, yaitu pagi dan sore ataupun malam sebelum Anda tidur. Nah, jadi pagi 1 sendok makan, sore 1 sendok makan ya teman-teman ya. Insya Allah batuk Anda akan sembuh ya. Dan terima kasih udah menonton, semoga bermanfaat videonya, tip dari saya, kalian coba. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.